Hvernig fylli ég út tekjuáætlun TR? Ég ætla að leiða þig núna í gegnum það skref fyrir skref. En tekjuáætlun er grunnur og útreikningi greiðslna til þín frá TR fyrir næsta ár. Því er mjög mikilvægt að vera nákvæmur þegar þú fyllir hann út. Vakin er athygli á því að TR nýtir skattaskýrslu þína til uppgjörs í maí ár hvert. En við skulum byrja á því að fara á vefsíðuna island.is og þegar þangað er komið finnum við hér mínar síður og smellum á einstaklingar. Í þessu skrefi þurfum við að skrá okkur inn með rafrænum skilríkjum og það gerum við annaðhvort með því að setja símanúmerið okkar eða smelli hér á auðkennis appið, kjósir þú að nota kennitöluna þína, ég ætla að nota símanúmer og smelli því hér á auðkenna. Þá erum við komin inn á mínar síður island.is. Förum hérna aðeins neðar á síðuna, finnum boxið sem í stendur framfærsla og smellum þar. Því næst finnum við hér tekjuáætlun og smellum á hana. Og þá sjáum við hér box sem heitir breyta tekjuáætlun ef þú ert nú þegar viðskiptavinur TR. En ef þú ert nýr viðskiptavinur TR þá stendur hér senda inn tekjuáætlun. Bæði box með sömu virkni og báðir aðilar smella á sama stað. Í þessu skrefi fer fram gagnaöflun, en eftirfarandi upplýsingar verða sóttar rafrænt, það er upplýsingar á mínum síðum island.is og upplýsingar tekjur og aðstæður. Lesið þetta vel og vandlega í gegn, hakið síðan hér í boxið og smellið á hefja tekjuáætlun. Þá er næsta skref leiðbeiningar skráningu tekjuáætlunar, en best er að lesa þessar leiðbeiningar ítarlega áður en þú heldur áfram. Hægra megin á skjánum sjáum við síðan stiku með þeim skrefum sem við förum í gegnum til þess að ljúka við tekjuáætlun. Þegar þú ert tilbúin þá smellirðu hér á halda áfram. Á forsíðu tekjuáætlunar er þegar búið að setja inn algengustu tekjutegundirnar en hins vegar er alltaf hægt að bæta við fleiri línum eftir þörfum með því að smella hér á bæta við tekjum. Hér setur þú inn tekjur sem þú munt hafa á árinu samhliða greiðslum frá TR. Vakin er athygli á því að setja þarf inn heildartekjur fyrir skatt. En til þess að breyta eða bæta inn upplýsingum þá smellum við hér á pennan við hliðina á hverjum tekjulið. Við förum hér inn í þar sem við sjáum tekjuflokk sem er atvinnutekjur. Viljirðu breyta því þá geturðu valið þá lista hér með því að smella aurina. Tekjutegund er laun og þar alveg eins hér smellir á aurina og getur breytt tekjutegund. Hér er síðan gjaldmiðillinn, ég ætla að hafa íslenskar krónur, en viljið þú velja annan gjaldmiðil þá smellir hér á aurina, svo hakar hér í mánaðartekjur, setur inn upphæðina sem á við, þá sérðu upphæðina hver hún er á ári og smellir svo hér á skrá tekjur. Hafa ber í huga að lífeyrissjóðir hækka greiðslur mánaðarlega vegna vísitölutenginga og því er gott að fjárhæðin sem þú setur inn taki mið af því. Þegar kemur að skráningu fjármagnstekna í tekjuáætlun þarf svo að hafa í huga að þær eru sameiginlegar tekjur hjóna og sambúðarfólks. Þegar hjón eða sambúðarfólk er að ræða er það því helmingur fjármagnsteknanna sem hefur áhrif á útreikning réttinda hjá hvorum aðila fyrir sig. Setja þarf heildarfjármagnstekjur hjóna og sambúðarfólks inn í tekjuáætlunina og TR sér að deila þeim á milli. Ég ætla að smella hér á pennan. Þá sjáum við hérna tekjuflokkin sem eru fjármagnstekjur og tekjutegund, en það sem er algengast að falli undir fjármagnstekjur eru vextir af innistæðum og verðbréfum, hagnaður af sölu hlutabréfa, söluhagnaður, höfundaréttargreiðslur, arðgreiðslur og leiga af íbúðarhúsnæði. En allar tegundir fjármagnstekna getur þú fundið hér inn í boxinu. Ég ætla að halda mig við íslensku krónuna, haka hér í mánaðartekjur, setja hér inn 4.000 krónur sem að gera 48.000 krónur á ári og skrá tekjur. Ef að það eru einhver tekjuliður sem á ekki við þig og þú þarft að fjarlægja, þá smellirðu hér á rislatöluna. Og eins og áður sagði, það er alltaf hægt að bæta við tekjuliðum og þá smellirðu hér á bæta við tekjum. Ég ætla núna að smella á halda áfram.
Þá er ég komin í yfirlit yfir tekjuáætlunina mína. Þá fer ég hérna aftur yfir hvort ég sé sátt eða sáttur og ef það er eitthvað sem vantar upp á eða þarf að breyta, þá smellum við hér á breyta. En ef við erum ánægð með þetta, þá smellum við hér á senda inn tekjuáætlun. Ég vil þá vekja athygli þín á því að ef tekjur þínar eru of lágt áætlaðar, getur það leitt til kröfumyndunar hjá TR. Við vekjum einnig aftur athygli á því að TR nýtir skattaskýrslu þína til uppgjörs í maí ár hvert. Gangi ykkur vel og takk fyrir.